Nos a convoca un rueda di prensa ainda pa presenta na comunidad di Aruba e outlook economico pa e periodo 2023-2024. Pa dos biaha pa aña, e Departamento di Asunto Economico ta, ja, ta haci un analisis, ta analisa diferente data, ta papia cu stakeholders tan importante di nos economia, manera Centrale Bank, SVB, AAA, AHATA, ATIA y diferente otro ban pone empresanan priva pa asina monitor e desaroyo economico y haci proyeccion economico di nos pais, cu ta importante ora instituto internacional bishita nos pais pa haci ratings, ora cu ta prepara begroting. Y mi ta importante pa awe duna un tiki mas informacion over di e resultado di Economic Outlook, cu, by the way, ta positivo, pero tambe pa mas tanto tambe pa crea e sentimento di comunidad kico ta awor asina na Departamento di Asunto Economico y cu nos mes tambe por monitor e desaroyo economico di nos pais. Ora discusion ta wordo hiba den prensa, den parlamento, nos ciudadanonan sa basa riba kico esaki ta awor asina, cu hopi bia kisas ta pensa cu ta sentimento of cu ta sa ta un trabou cu ta wordo asina cu hopi dedicacion na Departamento di Asunto Economico. Y ja, mi kier invita pa cuminsa tur ciudadano pa ja, download e Economic Outlook di e website di Economische Zaken. Ta un documento cu ta bon pa comprende y pa lesa, pa comprende miho entendimento cu e desaroyo economico di nos pais tambe. Y ja, ora cu e resultado, mi tin cu bisa, nos ta positivo sobre e cifranan ta demostra cu e crecemento ta bayendo den bon direccion. Na november aña pasa, e proyeccion y ora nan a reanalisa esaki den Departamento di Asunto Economico, e resultado ta mustra toch mas positivo ainda. Por ehempel, pa aña 2022, den outlook di november aña pasa, a premira, estima un crecemento economico di 10%. Esaki, despues di analisa data na nobo, a resulta na 1.4%, pues un crecemento adicional di 1.4%, cu ta hiba nos GDP na 97.5% compara cu 2019. Ainda nos ta compara e crecemento cu aña 2019, pasobra 2019 ta aña, ja, prome cu pandemia y nos usa esaki pa benchmark cu nos pais a recover despues di COVID.